Kau selalu sertaku, beri hatiku selalu bersyukur pada-Mu, karena rencana-Mu indah bagiku. Karena rencana-Mu indah bagiku. Bapa Surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Beri hatiku selalu bersyukur pada-Mu karena rencana. Shalom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, jemaat GBKP secara sinodal. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, bage pe secara live streaming, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu, 12 Juni 2022. Data kerna perpulungen jabu-jabu ras PA Minggu selewat banci sinen i bas halamen 3. Bage pe data kerna perpulungen jabu-jabu ras PA i bas minggu enda banci sinen i bas halamen 4. Kegiatan-kegiatan GBKP Runggun Bandar Lampung. Poin si pemena. Minggu enda igelari Minggu Trinitatis. Poin si peteluken, i bas kebaktin enda lit persembahen pujin arah vokal grup Epipani bage pe anakta KAKR. Poin 4, pemilihen penyisipen pertua. Pemilihen bakal calon penyisipen pertua sektor Jerusalem ilakoken i bas PJJ sektor Jerusalem. Poin 5, kebaktin. Ipebetehken man kerina jemaat GBKP Runggun Bandar Lampung, erkiteken kebaktin Minggu enggo ilakoken telu kali, maka mulai Minggu 26 Juni 2022, live streaming YouTube ras Facebook itiadaken. Poin 6, momo si peduaken peridin kitik ras peridin belin. Ipebetehken man banta anggota ngawani perpulungen GBKP Runggun Bandar Lampung, lakon peridin anak kitik ras peridin belin ilakoken i bas wari Minggu 19 Juni 2022 pukul 9.30 WIB i GBKP Runggun Bandar Lampung. Adi lit anggota keluarga si atena ikut i bas lakon peridin anak kitik ras peridin belin, banci laporkenndu man serayan sektor ntah pe man sekretariat runggun. Poin 7, KAKR. Kebaktin Padang anak kelas batita, balita, kecil ras tanggung ilakoken i bas wari Minggu 20 Juni 2022 i Lembah Hijau, pukul 8 WIB. Harga tiket masuk minimal 30.000 rupiah per keluarga. Majelis GBKP Runggun Bandar Lampung enggo ngaloken persembahen persepuluhen ras persembahen ucapan syukur man Dibata i bas turang seninanta si tersinget bage pe si la tersinget gelarna. Dibata si masu-masu kegeluhenndu. Majelis GBKP Runggun Bandar Lampung ngucapken selamat ulang tahun man ngawani perpulungen si ulang tahun i bas minggu enda. Dibata si masu-masu umur si mbaru. Momo tambahen, sangana opnam anakta Prisel beru Sembiring Milala, pupus Pendeta J. Sembiring i Rumah Sakit Immanuel Ruang Narwastu 503, erkiteken sakit tipes. Ertoto kita gelah anakta enda lampas madan. Si bare momo i bas minggu enda. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda. E me minggu i ja gerejanta nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta, kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita nggejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanNa si benaken arah Dibata nepa doni ras isina, seh ku karya keselamatenNa arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi zaman. Perpulungen iundang kami kam kerina tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 217, ayat si pemena seh si peteluken, sipuji. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji medage. Dibata Bapanta si mada kuasa e, si nasa kerina enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji medage. AnakNa si tunggal e Jesus Kristus e, si keleng man baNa ikelengiNa pe, la ola kita mede. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji medage. Kesah Si Badia penampat pujine. Iberena gegehta ngelawan dosa e, la ola kita kote. Sipesikap ukurta, sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia, kejuah-juahen si jadi kerajangen kalak si ngerempakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Ibereken Dibata Bapa ras Tuhan Yesus Kristus min lias ate ras kemalemen ate man bandu. Mari radu ras kita muji Tuhan alu rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 201, siendeken kari ayat 1 ras 4, ipandu song ras organista. Perpulungen banci kam kundul. Responsoria, pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Sibuat kari baginta masing-masing. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih Ia ku Surga, nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 424, siendeken kari ayat 1 ras 3, ipandu song ras organista. Jinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, si njagai kegeluhen arah Kesah Si Badia. Si gejap nge ndia pendahin Dibata i bas kegeluhenta? Guna nggejapken pendahin Dibata i bas kegeluhenta, mari kita masuk ku bas paksa tenang, paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 440, siendeken kari ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras organista. Perpulungen, asa bancina iundang kami kam tedis. Berita kerna pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosa ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 454, siendeken kari ayat 1 ras 4, ipandu organ ras song leaderta. Banci kam kundul. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita masuk ku bas ngogen Kata Dibata bagin si pemena, sibegiken lebe sada pujin i bas vokal grup Epipani. Man kam vokal grup, ipersilahken kami. Bujur man kam Moria, si enggo mpersembahken pujin i bas kebaktin wari enda. Gundari enggo seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Roma 5 ayat 1 seh 5. Roma 5 ayat 1 seh 5, bagenda nina Kata Dibata. Erdandanken kita enggo rembak ras Dibata erkiteken kinitekenta. E maka kita nggeluh i bas perdamen ras Dibata arah Tuhanta Yesus Kristus. Yesus Kristus me si maba kita bengket ku bas lias ate Dibata erdandanken kinitekenta. Janah i bas lias ate Dibata, e me kita nggeluh dingen ringan. Dage meriah ukurta, sebab lit pengarapenta maka kita ikut dat bagin i bas kemulian Dibata. Janah labo terjeng je saja, tapi megah pe siakap i bas kiniseranta, sebab sieteh maka arah kiniseran turah sabar ate. I bas saber ateta e, teridah maka kita enggo menang i bas pengujin. Janah erkiteken kita enggo menang i bas pengujin, lit pengarapenta. Pengarapenta enda labo erbahanca kita kecewa, sebab Dibata enggo ncurcurken kekelengenNa ku bas pusuhta arah Kesah Si Badia. Ia me pemere Dibata man banta. Enda me kata Dibata si seben banta i bas wari enda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, toto kita. I bas Minggu Trinitatis enda, Tuhan, iberekenNdu sada pengajarenNdu erkelangken liturgi gerejaNdu. Maka Tuhan e la erngadi-ngadi ngukurken cara, segelahna banci kami jumpa ras Kam. Dibata si sembah kami, tuhu-tuhu nanamna pe sangat beraneka ragam bas kegeluhen kami. Seh maka i bas Kam petandaken diriNdu bas Dibata si Telu Sada. Ieteh kami, Bapa, Kam e Dibata si nggeluh kap bas geluh kami. Bujur Tuhan, e maka bas wari enda ipuji kami, sembah kami Kam. Alu ende-enden pujin kami, e maka Tuhan, ngerana ka dage Kam man kami, segelah kataNdu pe reh tangkasna ku tengah-tengah geluh kami. Pake kemahenNdu si nehken kataNdu bas wari enda. Pake kami kerina anak-anakNdu si mbegiken kataNdu subuk kami bas gereja enda, bage pe secara ibadah live streaming secara sinodal. AjariNdu kami, Tuhan, gelah i ja pe kami ringan bas paksa sada enda. Teh kami, Tuhan e, erkeleng ate bas geluh kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, kami enggo sikap begikenca. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta si jadi bahan renungen man banta i bas Minggu Trinitatis enda, ibuat i bas Kitap Masmur, Masmur 8 ayat 1 seh 10, enda kari siogeken alu responsoria, ibenaken kami kari ayat 2, e maka kari ayat 3 ras seterusna kari enda peganci-ganci kita ngogekenca. Masmur 8 ayat 1 seh 10, ayat 2 ogeken kami, Masmur Daud, "O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku das Surga Kam terpuji." Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isempelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak nahena. Biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar. Perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta i bas kesempaten enda. Juah-juah man banta kerina. E pe mejuah-juah man banta kerina jemaat GBKP secara sinodal si ibadah melalui live streaming. Kami sekalenda ipercayaken GBKP Bandar Lampung sebagai tuan rumah. GBKP Bandar Lampung enda lit kami pitu sektor. Jelmana merandal kerina, baik hati. E maka adi reh kam ku kuta kami enda, meriah ukur kami ngalo-ngalosa. Tapi pastiken babandu belanjandu gelah teh kami babasa ku ja kam. Iya. Perlu kami promosiken Lampung enda, re. Masmur 8 ayat 1 seh 10, temana e mekap kemulian Dibata teridah i belang-belang doni. Enggo jelas, Dibata e enggo mulia. Dibata e enggo mehamat, berkuasa ras si debanna. Lit ras la lit manusia ngakukensa Dibata e tetap ermulia. Tidak sedikit pun Allah itu bergeser dari kemuliaannya jikalau tidak ada manusia yang mempermuliakannya. Karena kemuliaan Allah itu adalah sebuah identitas i bas Tuhan sendiri. Si menjadi persoalen bas kitab Masmur enda ndai bagi si kataken Daud, ise kin manusia e seh maka Tuhan bereken kehormaten ras kehamaten man bana? Ise kin manusia e maka mbelin kal kekuasaan ibereken Tuhan man bana? Siapa manusia itu? Sehingga begitu besar cinta Tuhan, cara Tuhan menghormatinya, mereken tanggung jawab, bage pe ibereken Tuhan segala sesuatu nandangi kegeluhenna. Bahkan arah pengogen enda ndai, itangkuhkenndu ia jadi raja, terus asangken Tuhan e. Luar biasa. Status si bereken Dibata si mulia e, kepeken berekenna ka man manusia. Tapi siapa manusia itu? Kukur-ukuri, kukur-ukuri, 5 wari enda memang sangat luar biasa, apa ya, pikiran yang terkuras, energi yang terkuras, perasaan yang terkuras juga. Mulih-ulih kapndu ku rumah sakit. Dan pada akhirnya, i rumah sakit me anakta opname gundari. E maka pertuata Bapak Yemi mandai njemput aku ku rumah sakit, mbabasa ku gereja enda. Kukur-ukuri nderbi nai janah ngembah perisel. Ise kin kami enda, Tuhan? Seh maka bage kal perlakuanndu man kami. Siapa manusia itu? Kenca kuukuri, manusia itu adalah manusia yang penuh dengan pergumulan, penuh dengan masalah, penuh dengan penderitaan. La lit jelma la ngaloken sade. Dia mengalami penderitaan, dia mengalami pergumulan. Biasana jelma adi sirekrut ia menjadi anggota, ntah kin si erdahin rumahta, atau si erdahin bas jumata, erdahin bas usahata, minimal dia memberikan sebuah kontribusi, la bermasalah. Tapi mengapa Tuhan memberikan begitu besar tanggung jawab kepada manusia yang memiliki pergumulan dan permasalahan yang begitu besar? Jadi penungkunen, apa, refleksi man banta. Mela mungkin umpamana erjabu kari anakta si darami calon kelata ntah pe calon permenta, si demak alu persoalen. Ntah narkoban ia, ntah rubat dahinna lalap, ntah melala utangna, bage ia. Nggak akan mungkin. Pasti manusia akan memilih sesuatu yang dia berikan, sesuatu itu besar, pasti kepada orang yang tidak memiliki masalah. Jadi percaya. Tapi enda Dibata berekenna tanggung jawab si mbelin man kalak manusia si dem alu pergumulan, persoalen. Manusia. Atau mungkin merat nge kapndu kita erteman ras kalak si bermasalah, me labo. Lang. Tapi bage me nina Tuhan, Tuhan menganugerahkan mahkota kemuliaan dan kehamaten itu kepada manusia yang bermasalah. Kai ka kin manusia, kenca kukur-ukuri nderbi nai. Kenca kukur-ukuri. Apa yang dimiliki manusia? Kecantikan, ketampanan akan layu ditelan oleh usia. Siapa yang memiliki kecantikan, ketampanan mulai lahir sampai dengan meninggal, memiliki kualitas yang sama? Labo. Aku pe merenda sanga anak perana denga, ia, hitam manis bagelah. Bage, hitam manis bage ia. Aku pe pantunku merenda rusur kam, hitam-hitam si kulit manggis, biarlah hitam, yang penting putih isinya. Walaupun hitam kulitku tapi manis, lagi pula baik hatinya. Bage me ningku merena maka Norah terpincut, bagelah. Lang labo, bage ya, lang labo. Merenda. Adi gundari hitam dan pahit. Adi merenda lit nge manisna, gundari pahit. Coba. Adi nina sekalak stand up komedian enda kam belik kangkak perpayona. Perempuan itu usia 15 sampai 25 itu ibaratnya adalah bola dalam permainan sepak bola. Nina. Ada 24 orang yang memperebutkan, disepak sana, sepak sini, bagaimana kira-kira. Tapi usia 30 sampai 40 itu sudah lebih sedikit lagi. Ibaratnya seperti orang bermain futsal. Lanai ka kal 24 kalak si mperebutken sa, banci enem, banci waluh, bage-bage ia. Ue. Adi enggo ka usia 50 ku datas, enggo bagi bola kasti. Reh kencang imis palu, pak, kuju, bage ia. Idah kencang bola imis, pak, bage ia. Kada kam. Kam do andalenta. Maka Tuhan mengasihi kita, memberikan begitu luar biasa kehormatan. Labo. Labo. Kenapa? Tubuh kita akan digerogoti oleh berbagai penyakit. Mulai dari ujung rambut kita sampai dengan ujung kaki. Banyak sekali penyakit. Saja ngenca deba teridah. Jadi pano umpamana ntah pe kurap idah. Ginjal meledah. Tapi tergejap. Bagi Prisel tipus. Dia masih mulih kencang aku bagi PA atau PJJ jam-jam 9 serumah. Bapakna denga kang bagi ia. La teridah. Deba lit jelma si nikkenna, deba gejekkenna, deba lit tambarina, deba la tambar-tambarina, mbiar ka ia. Deba tertahanken, deba ka la tertahanken. Adi bas grup Saitun aku masuk, tiap wari lit sharing anggota Saitun ndai, lansia yang sehat. Obat enda, obat enda, olahraga enda, olahraga enda. Enggo bage kerina. Enggo bage kerina. Maka aku enggo masuk anggota Saitun, aku pe enggo ka belajar. Bage enggo pe kena aku adi enggo metua pagi ritiku ka, bage ia. Tubuh kita akan mengalami, apa namanya, penurunan kualitas, apalagi enggo ka di atas 40 tahun e, enggo piga-piga persen tiap tahun nusur. Lanai bo bagi si gelgel kal, man pe lanai bo bagi si gelgel. Apalagi enggo gundari kap ndu, nande, enggo 72, bapa 74. Enggo kena man ningku. Enggo, nina. Gua ndai kai bengkondu, ya, kai-kai je gelah ula mate, nina. Ula mate na saja. Gua ndai mandu carana mansa ningku. Kombak-ombak nina e. Pananaken e, iya, idem kaloi. Oh, bagi saja je. Rapuh, mengkeriput. Karena memang kita adalah debu tanah yang harus selalu butuh polesan dan sentuhan agar menarik. Lang kambing ah lembu ah, lo kap pernah sekali pe ipoles. Tetap nge bage ayona mulai tubuh seh mate. Bage dage, la man poles-polesna. Kambing ah kandu bage lalap. Kita banci ka berubah pagi gungta, berubah ka pagi matata. Man polesen debu tanah. Apakah ini juga menjadi dasar cinta Tuhan bagi kita sehingga Dia memberikan kemuliaan itu? Kuakap labo. Kita semua adalah manusia yang lemah. Sakit-sakitan. Kukur-ukuri ka bage. Apakah kekayaan, harta benda yang kita miliki, pengakuan iman rasuli kita mengatakan, "Aku percaya kepada Allah, Khalik langit dan bumi." Berarti kita tek man Dibata, kerina si lit bas doni enda, si lit bas langit e, Dibata empuna. Kita hanya diberi hak untuk memakai. Memakai. E maka adi enggo seh pagi dalanna ipindo Dibata, labo lit dalanna kita ertahan. E maka i bas segala sesuatu yang kita miliki juga, kita harus belajar ikhlas. Ula jemak kal bage. Sehingga ketika nanti melepaskannya, itu mungkin terasa sakit sekali. E maka pengakuan iman kita juga mengatakan, Khalik langit dan bumi. Itu mengajari kita menjadi manusia yang bersyukur, menjadi manusia yang ikhlas. Sebab adi kerina ateta punana, maka di situlah pertentangan kita dengan Tuhan. Sebagai contoh, kuban bagenda contohna. Lit sepeda motorku. Lit sepeda motorku, kucicil-cicil mbarenda uang belanjaku ras si debanna tertukur. Dan itu sepeda motor. Jadi hak milikku. Meriah kal kuakap. Kuban gelarna mbarenda sanga Pekanbaru ah Mega. Mega Pro, bage, Mega kuban gelarna bage ya. Jadi mbarenda dalanku rusur ngapel nora ras si debanna kerina. Bagem sebagai contoh aja. Tiba-tiba bene sepeda motor ndai. Sedih kapndu ntah lang? Sedih. Erkiteken teh perpulungen e bene sepeda motor ndai, pepulung biaya ras si debanna, piah dungna tertukur dua sepeda motor. Tertukur dua sepeda motor. E maka bicara bene kapndu sada nari sepeda motor ndai, sada nari tading, sedih denga kapndu ntah lang? Sedih. La palah dua, pepulung ka, dat lima, bene sada, sedih denga ntah lang? Sedih. Enggo ding lit empat nari. Kenapa kita sedih? Itulah karena kita merasa memiliki, bukan merasa itu dititipkan. Jeng persoalen bas kegeluhen enda maka megati kita latih siakap. Segala sesuatu yang hilang dalam hidup kita, kita klaim itu milik kita. Padahal kita mengaku iman percaya kita, Allah itu adalah Khalik langit dan bumi. Khalik langit dan bumi. Tapi enda merupakan sebuah pelajaran. E maka Tuhan ngatakensa, kerina si lit bas kita enda, e pe Ia punana. Apakah itu membuat kita dipilih oleh Tuhan karena yang kita miliki? Adi yang punana? Lang. Enggo diang kapndu punana, melo kal perlu kal kita pelit sanggeluh enda, melang? Labo. Labo perlu. Aku lit pengalamenku merenda, tapi lo ka bage kal kerina. Cekak bedana dilaki ras diberu e teku ka bage ia. Adi diberu merenda dekam kuinget merenda Morianta, Minasa mere kuinget deng. Cara nonton kari aku bereken YouTube e man bana tawa ka inget saya bage ia. Kutiga kami, kutiga Minasa, sada mobil kami ni Sudako merenda. Lit sada bibiah ndai, suh tiga Minasa, galarina kerina man minem cendol. Galarina kerina minem cendol. Mantap ka kak bibi enda teku. Mulih kudung belanja bas mobil bage ka e. Ya, ndosen cendolmu ndai, ndosen cendolmu ndai, ndosen cendolmu ndai. Ada pelebeken kepeken ngenca. Pelebeken. Iya. Oh, hari teku. Kuakap ndai ban hebatna. Aku deng enggo bangga. Aku pe ikut kakak minem sanggup aku ceguk. Kam la palah pikarisna kau bagi. Si deban melalang sene kerina nina. Bage ka kepeken teku. Beda ka ras dilaki, bage ka dilaki reh ia ku kede, kerina si kundul bas kede ah ndai, galarina atena kerina amin pe la lit senna, bage ia. Sebab dilaki lit biaya pergaulan. Lit biaya pergaulan gelarna, bage ia. Anda la masuk bas anggaran memang, bage ia. La masuk bas anggaran. Tapi ini benar juga kadang ya. Bagaimana kami ini ya? Tapi memang diberu mengapa seperti itu ya, karena juga dia punya banyak rencana ya. Karena memang dia berpikir sangat detail tentang keluarga. Di dilaki dekam pagi pelit denga atena. Bage ya. Apakah memang karena apa yang kita punya Allah memberikan kehormatan itu? Bukan. Biasana manusia dekam bage, si bereken kehamaten man bana karena dia memiliki sesuatu. Tapi kalau menurut Tuhan, yang kita miliki ini juga adalah miliknya. Tapi mengapa dia menghormati kita? Mengapa dia menghargai kita? Atau karena sesuatu yang kita miliki, jabatan umpamanya? Oh, tidak. Allah yang Maha Kuasa, melebihi dari kuasa apapun, Raja dari segala raja. Raja dari segala raja. Bahkan lit sada seorang ahli politik ngatakensa, jabatan itu akan hilang dan bersifat sementara. Bahkan ketika engkau memilikinya, ada orang lain yang menginginkannya. Em jabatan enda. Bahkan ketika pun kita masih memilikinya, ada orang lain yang memikirkannya untuk memilikinya. Jabatan presiden 2024 nge pagi, gundari pe enggo gejek. Gundari pe enggo gejek. Berarti itu sesuatu yang diperebutkan. Enggo di masalah nge kapndu man perebutenken, dasar Tuhan? Oh, tidak. Tidak sama sekali. E maka sada ngenca jabaten si la iperebutken. Adi banci min, kekal ia pertua diaken. Bage ia, kan. Ise pe suruh aku lang, aku lang ngenca lalap bage. Aku lang ngasup. Mungkin banci ndekah e bage. Lang di jabatan yang lain, di kantor, di kampus, di perusahaan, di politik ras si debanna. Kalau bisa. Lang di pertodeken e kam. Lo ka adi sanga pertodeken e, aku pagi gantiken anak ate. Labo lit sada pe, adi banci ia me seh emeritus pagi te. Gelah mesui kal pagi tena tena ku aku. Labo ka bage kelari. Tapi benar juga ya. Adi kupikir-pikirken pe labo ka e dasarna kal Tuhan memberikan kehamaten. Atau karena kita ini baik? Bukan. Bahkan kitab Roma mengatakan semua manusia telah berdosa. Adi nina nipu ia alu dilahna, kalah-kalahna bagi lubang kubur si talang. Ise pe la lit si bujur, sada pe lang. Pengeranana, perbahanenna, pikirenna, semua dosa. Enggo kuangkapndu maka bereken Dibata kal man banta sesuatu yang sangat hormat dan mulia ini. Kenca sibaca Mazmur enda ndai kepeken, biak Tuhan. Ayat 2 dan ayat 10 nina, "O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni." Ternyata memang yang membuat Tuhan mau memberikan kemuliaan, kehormatan itu kepada manusia, karena memang identitas Tuhan itu adalah Allah yang mulia, Allah yang agung. E maka la ia ngasup mereken kai pe selain e. Kita hanya bisa memberi apa yang kita miliki. Dan yang Tuhan miliki itu adalah kehormatan, kemuliaan. Dan itu yang Dia berikan. Walaupun Dia tahu manusia itu penuh dengan keterbatasan, manusia itu penuh dengan, ya, kebohongan. Mungkin juga ketika Dia beri, manusia itu akan mengkhianatinya. Tapi Tuhan tetap mempercayai, bage kin biakna. E maka Daud sebagai orang nomor satu bas paksa sada e, orang yang terbaik pada masanya, dia merasakan itu semua karena anugerah kemuliaan Tuhan. Nggak mungkin karena aku begini Tuhan memberikan status ini. Bukan karena aku hebat, bukan karena aku dari suku ini, bukan karena aku pintar berpolitik, pintar berdiplomasi, bukan. Tapi karena Tuhan menganugerahkan ini, maka aku menerimanya. Bagem pengakuan iman Daud i bas Mazmur enda. Kekelengen ni Tuhan. Bagem kepeken. Daud sebagai orang yang terbaik bas masana, dia merasa dirinya tidak ada apa-apanya, sehingga dia melihat kemuliaan Tuhan itu melingkupi hidupnya. E maka jelma si merasa dirinya masih memiliki banyak hal, sebenarnya kemuliaan Tuhan itu memiliki hanya beberapa bagian dalam hidup kita. E maka mari seperti Daud. Maka aku luar biasa kuakap sekalenda menjadi renungenta enda. Kemuliaan Tuhan teridah belang-belang doni, dan itu yang Dia berikan bagi kita semua. Man bangku, man bandu kerina. E maka ula nari lit penggejapen bas dirita, kita enda la meherga. Kita enda kalak-kalak si terhina, orang-orang yang diterpinggirkan, orang-orang yang ditermarjinalkan. Atau lit istilah bas bangsata enda adalah orang-orang yang minoritas. Mungkin dari segi jumlah, tapi bukan dari segi kualitas. Maka puji Tuhan man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, enda jadi pelajaren kepeken man banta. Adi enggo sialoken kemulian Dibata bas kegeluhenta, mari seperti Tuhan juga memberi kemuliaan itu bagi orang yang ada di sekitar kita. Sekalak bapa, pehagana ndeharana, pehagana ka anak-anakna. Sekalak nande, pehagana perbulangenna, pehagana ka anak-anakna, pehagana ka bibi bengkilana adi lit denga, pehagana ka mama ras mamina adi lit denga. Penuhilah hati kita dengan kemuliaan Tuhan, sehingga kita sibuk untuk memberikan kebaikan itu, bukan sibuk, gua ngatakensa, mencari kekurangan. Aku nderbih kubaca sada referensi lit renungen Daily of Bread nandai, bagi-bagi renungen harian. Lit sada je karangen buku Steve, apa, karangen Steve Jobs, nina bagenda. Sekalak perbulangen nembeh atena ndeharana. Ndeharana ndai pe reh ka nembehna atena, bage ia. Jadi enggo ngilas atena. Tapi lit pedah bapa nandena bagenda, pedah bapa nandena man si dilaki, "Nakku, uga pe pagi persoalan bas jabundu, panlah nakan si tangger kendeharandu." Bage me ceritana. Bage pe pedah bapana ras nandena man si diberu, "Nakku, apapun yang terjadi, tetap berikan makan dan minum bagi suamimu. Walaupun engkau begitu membencinya, tetaplah berikan itu. Kalau memang kau tidak bisa makan bersama, minimal kau lihat dia makan." Bage me pedah orang tua man anak ndai duana. E maka aku pe ngasa gundari memang lit perpayona ka sitik. Labo ka sitik kal melala bage ia. Aku adi man la kenca kuidah Nora, kurang kang kok sedapna. Adi e kurang, adi e gulana la ntabeh lang, adi ntabeh la pe kuidah. Sikapna bage ia. Bagi PJJ dah kam la pe kuidah ia melala ngaku man bage ia. Tapi kuinget-inget bage ndai, payo ka kak enda ateku. E maka, rah nina Steve Jobs, man ia perbulangen ndai, lewat menci, nina. Ndai la siperkuanen dungna sitatapen ia, ban ia mbiar duana nina menci, tatapen. Apa nina? "Kemana perginya tikus itu?" nina. "Ke kanan." "Bukan, ke kiri," nina. Ora perbulang, "Ke kanan, ke kiri, ke kanan." Ih, enggo siganggangen sora. Persoal perlawes menci. Adi menci ndai ku kanan, ke kiri, lurus, ke belakang, atena je. Man kai kin man persoalenken ku ja perlawes menci? Mau dia jalan, mau dia diam, suka-suka dia dong. Tapi em jadi persoalan kalak ndai ku ja perlawes menci ndai. Dungna tambah persoalan ini 2 minggu nari. Luar biasa, bahkan idilo ka pendeta pe, ku ja nderbih perlawes menci ndai. Gua kin gerakenna ningen ka, maka nari ngenca. Dungna kata, "Enggo kak mate," nina, bage nari ngenca maka dung. Jadi, megati tanpa kita sadari bas kegeluhen enda, kita terkadang lupa juga kepada orang-orang yang terdekat dengan kita memberikan rasa hormat itu, ya. Rasa cinta, rasa kasih. Tapi Tuhan tidak pernah lupa. Tuhan tidak pernah lupa. Selaku anak pe mpehaga orang tuana. Lit denga orang tuata, ntah pe adi sekitik denga kuliah denga, sekolah denga anakta, pehaga. Ulang tahun e, tabung-tabung kin belanja si bereken e sitik-sitik. Bas ulang tahun e kejutken ka ia. Ini kan cara menghormati juga. Enda lang, ulang tahun e, kado mama kemarin itu biayanya 300 loh. Kami udah sibuk mikirkan ide itu, naka bage. Kirimlah 400, naka bage. Ongkosku, belanjaku, naka. Adi bage-bage engkak ndu, bage pe meriah kang ukur orang tua, ri. Oh, gelah lit ka lagi ukurna, bage ia. Tapi ini menjadi sebuah pengajaran juga. Bagaimana kita menghargai, menghormati. Bagi Tuhan e, la kal pe bagi ukurna kita, e kal berekenna. Cobalah. Mulih kita keri kebaktin minggu enda, uga erbansa terhormat temanta, bage ban. Coba belajar. Kalau tidak sanggup kepada 10 orang, satu orang. Coba. Dan bagaimana itu efeknya dalam hidup kita? Bagaimana itu dampaknya dalam hidup kita? Enda penting. Minggu Trinitas enda pe dekam. Enda minggu si Tuhan memperkenalkan dirinya bagi kita dengan tiga cara, dengan tiga bentuk, dengan tiga rasa, dengan tiga peristiwa. Labo ngataken sama ke telu Dibata, labo. Tapi dia memperkenalkan dirinya dengan berbagai cara. E kap tandana Dibata la erngadi-ngadi memikirkan cara untuk mencintai kita. Adi selaku bapa e kal meren enggo tinepana erkiteken dosa enggo ndauh kal kita, deherina kita selaku manusia. Gagal manusia deheri sebagai manusia, berekenna bas pusuhta gelah ola nari kal pagi kidaram-daram kita. Kan itu kan Minggu Trinitas loh. Tuhan memberikan rasa hormat. Tuhan memberikan cintanya bagi kita. Aku pe kukur-ukuri cara Dibata menghormati kita luar biasa. Langa bo enda merupakan sebuah studi, tapi enda merupakan sebuah pemikiran-pemikiran sederhana saja enda. Kalak Karo enda dah kam lit kap sangkep geluh nina rakut si telu. Kalimbubu, sembuyak senina, anak beru. Kukur-ukuri Dibata Tritunggal e pe tah bage fungsina. Manusia bas kalak Karo pe telu enda lit bas ia lalap, banci ka jadi kalimbubu, banci ka ia jadi senina, banci ka anak beru. La lit manusia enda jadi kalimbubu lalap. La lit kang mberenda sekalak je, kalimbubu tena lalap, bage ia. Silihna pe erjabu, puang kalimbubu ia. Puang kalimbubu ia. Lit dalanna serbanna. E maka pejabuken anak ia, kerina jadi anak beru la lit sembuyakna, la lit kalimbubuna. Enggo latih kapna. Kakak latihna kadi kalimbubu te lalap, bage ia. Tapi kukur-ukuri bage. Kalimbubu enda dah kam em kap biak bapa. Kalimbubu enda em kap mere. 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 Si la lit e pe pelit lit. Bagem biak kalimbubu e. E maka gua gelahna mehamat kal pagi anak beruku e tena, sikapkenna luahna kerina. Amin pe gundari enggo man jilen kenari ngenca. Sikapkenna kerina, terhormat kal banna. Karena dia memberi, bahkan dirina pe berekenna man anak beruna e. Dirina anakna. Me dirina e berekenna. Bukankah itu karakter Allah, Bapa? Si la terukurken kita pe bereken Dibata bas kegeluhenta. Dia sangat peduli. Biak senina e dekam, em biak Yesus e. Senina e dekam nambur-namburi si la pas bas seninana ka. Kalak Karo enda dekam adi enggo kencang erkerja, dung naring, terhormat ka, engkai? Labo kalak si mada kerja megati dah kalak, tapi seninana e. E ka maka dekam megati la pe terpakesa jelma e dekam ngerana seninana e. Bagenda nge man bandu kalimbubu ras puang kalimbubu kami. Tegun sembuyak senina kami ras anak beru kami, terus ko anak beru menteri kami. La kal gia bagi ukurndu senina kami, kami nge kurang beluh kalimbubu ngajarkensa. Kami nge kurang beluh senina i bas engkelengisa. Kami nge kurang beluh anak beru kami nami-namisa. Maka bage kal ia, tapi tatapndu kami. Dekam bage kap kalak Karo. Yesus juga melakukan hal yang sama loh. La kal terpake kita enda sada pe, tapi tambur-tamburi Tuhan mate bas kayu persilang e, gelah layak kita mendapatkan keselamatan. Bukankah itu karakter yang luar biasa? Adi Kesah Si Badia dekam bagi anak beru nge, lau teridah kal. Bas kerja-kerja dekam lau mejile kal penampilenna. Tapi gundari enggo ka jilen megati anak beru iasangken si erkerja. Lain ka. Kau lau masalah kelah. Saja ngenca dandu bage, anak beru dekam lau kak teridah sa kal, adi nai dekam lau bage. Duru-duru ah ia, erdakan, nikapken enda, nikapken enda. La idah, tapi percayalah, yang menyelesaikan itu semua adalah anak beru. Mulai rencana seh ngadi-ngadi evaluasi pagi, serah terima, itu anak beru. Hebat kap ndai. Em Kesah Si Badia, lo kal idah-idah kal ia. Tapi bage bas kita la kurang megegeh e, sampatina kita. Uga maka kita la tercurna bage banna. Hebat sekali ternyata Tuhan ini. E maka ola kal pernah pagi raguken tentang Tuhan bas kegeluhenta. Toto kita. Bujur Tuhan, katandu enggo seh man kami bas wari enda, pengakun iman kami ngatakensa maka Tuhan e tuhu-tuhu mulia, tuhu-tuhu mehaga, terhormat. La lit nandingisa kai pe si tandai kami. E maka endeskenndu kehormaten e, kemulian e man kami. Si kin kami enda adalah orang yang lemah, berdosa, penuh dengan kemunafikan. Si lit bas kami pe kerina terbatas kal, Tuhan. La lit man bangganken. Penuh dengan masalah. Tapi Tuhan memberikan itu karena karakter Tuhan yang memang mulia dan terhormat. Em berekenndu man kami. E maka ngajar-ngajari kami kal bage Tuhan, enggo berekenndu bage belinna, hamatna, bagem ipala-palai kami menghormati diri kami, teman kami. Tinepanndu enda, terlebih-lebih Kam, Tuhan. Gelah alu bage Bapa, kemulianndu enggo teridah belang-belang doni, kami pe ikut guna mberitakensa. Bas Minggu Trinitas enda pe, teridah kal Kam mulia Bapa. Enda me dage toto kami man bandu, ipeseh kami bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari ras kerina kita tedis. Mari dage siakuken pengakun kinitekenta, raduken ras kalak Kristen i bas kerina ingan dingen i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh duri si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkula arah kamuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari sibegiken pujian i bas KKR GBKP Bandar Lampung nari. Ya, sibereken tepuk tangan man anakta sebagai apresiasita. Puji Tuhan. Puji Tuhan, anak-anak kami kerina si enggo nehken pujin man Dibata. Tuhan yang memberkati masa depanndu semuanya. Bangga kal kita selaku orang tua. Kekelengen ni Tuhan, mari seh me paksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata nina i bas Kronika 29 ayat 17, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah akapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku mbereken saya enda kerina man bandu. Janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen man bandu." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras kita rende ipandu pemusikta ras song leaderta. Kataken bujur min, kam kerina si i jenda, man Dibatandu e, si ngidah kita enda, si kelini kita kap i bas sada nai, si mereken lalap kin naruhna pemere. Man bandu, o Tuhan, kesahku ras tadingku, kupersembahkenlah gegehku ras tadingku, aloken, o Bapa, keleng ateku min, sebab kueteh tetap e me atendu kin. Kataken bujur min, kam kerina si i jenda, man Dibatandu e, si ngidah kita enda, si kelini kita kap i bas sada nai, si mereken lalap kin naruhna pemere. Man bandu, o Tuhan, kesahku ras tadingku, kupersembahkenlah gegehku ras tadingku, aloken, o Bapa, keleng ateku min, sebab kueteh tetap e nge atendu kin. Seh paksana kita bengket ku bas pertoton syafaat. E maka i bas kesempaten enda secara pribadi kita lebe ertoto man Tuhan. E maka kari ibabai kami bas doa syafaat. Mari sibenaken. Bapa, kami enda manusia terbatas kal kap. Bas kai pe Tuhan, labo kal kami terandalken situhuna. Tapi Tuhan bereken kehagan kemulian man kami. Segelah kami ngasup ndalani kegeluhen enda, rikutken pe jadi mitra Tuhan guna ngkelengisa. Tuhan, bere dage gegeh man kami. Segelah kemulianNdu e banci jage kami, jenari bereken kami man doni enda. Terlebih-lebih Bapa, kehormaten si berekenNdu e, sungguh-sungguh erbahanca kami jadi kalak si erguna bas kegeluhen enda. Tuhan, pegegehiNdu dage kami. Pasu-pasu Tuhan dage keluarga kami, pendahin usaha kami, anak-anak kami, orang tua kami. Gelah i bas pemasu-masuNdu e pe Tuhan, tetap kami megegeh bas keleng ateNdu. Bapa, toto pe kami kerna piga-piga anak-anakNdu. I bas paksa enda, si ngunahken persepuluhen persembahen. Khususna kekelengen kami Rendi erkiteken enggo genap usia 27 tahun, bage pe nande tengah jabu kami, Nora, nande Manuel, genap 57 tahun. Tuhan, pasu-pasuNdu dage kerina anak-anakNdu enda. Gelah ia pe mejuah-juah ndalani kegeluhenna. Sangap ia i bas Tuhan. Bage pe Bapa si berulang tahun bas periode minggu enda. Subuk kami bas GBKP Bandar Lampung enda, bage pe belang-belang GBKP enda. Malem kel ate kami ngaloken pertambahan usia kami, Tuhan. Maka Tuhan makeken kami gelah kami ergegeh nehken si mehuli si ngena ateNdu. Bage pe Bapa, bas kesempaten enda, dikilit pe keluarga kami si kurang sehatna. Bereken gegeh man kami, Tuhan. Gelah kami megegeh, janah tetap ngidah kemulianNdu i bas kerina peristiwa si reh bas kegeluhen kami. Tek kami, Tuhan, i ja pe perpulungenNdu dikune menghadapi pergumulan, kote kap geluhna. E maka Bapa, wari enda berekenNdu sada persiget man kami. Kami enda iberekenNdu kap kemulian ras kehagan. Em kari si erbanca kami ngasup, Tuhan. Dingen tek kami, la kap tadingken Tuhan kami. Bage pe ertoto kami kerna gerejaNdu. Sebelang-belang GBKP enda, pandita, pertua diaken, emeritus, pengurus kategorial, pengurus PJJ, guru-guru sekolah minggu kami, moderamen kami, klasis kami, kerina Bapa ertoto kami. Segelah Tuhan bereken hikmat man kami, guna mpekena-kena gerejaNdu alu mehuli. Tuhan, pake kami si kurang sempurna enda, i bas dahinNdu si iampekenNdu si sempurna kal man kami. AjariNdu kami, pegegehiNdu kami kerina. Bagem Tuhan, melala denga kal si lit bas pusuh kami, si ate kami turiken kami man baNdu. Tapi tek kami, Tuhan, Kam Bapa kami, si erkeleng ate bas geluh kami. Em jadi pengakuni man kami, Bapa si tetap ermedi ate bas geluh kami. Enda pengarapen kami man baNdu. Persembahen si nggo iendesken kami pe alokenNdu, gelah enda ipakeken gerejaNdu pe ku bas pelayanenna. Setading bas kami pe Tuhan masu-masusa. Enda me dage toto kami man baNdu. Reh kami bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kerina kita tedis. Mari sipeseh perpadanenta man Tuhan i bas kesempaten enda, siogeken alu responsoria. Dibata me si mereken kegeluhen. Jenari iberekenNa kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruiNa gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari ras kita rende, ibabai pemusik ras song leaderta. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mulihlah kam kerina alu dame ras mejuah-juah. Berelah perukurenndu ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata. Bagi nina Tuhan bas wari enda, kemulian ras kehagan si lit bas Dibata e enggo kap berekenNa man bandu kerina. E maka alu bage ngasup kam njagai dirindu, njagai persadanndu, njagai perpulungenna bas keleng ate. Guna sialokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, e lah ngarak-ngarak kegeluhenndu, erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Turang senina i bas Jesus Kristus, kebaktinta enggo dung, e maka ngataken bujur kita man Dibata alu paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Cukup.